ألا وهي السلام عليكم ورحمة الله وبركاته. والله سبحانه وتعالى تيغانا ماما وصلينا النبي كما محمد صلى الله عليه وسلم. Ada sahaba senno, ada sere su ga ɲa geda battenga, ma duna gillenga. Ona xa kuni ti aljanna lemmun kunindenga. Kengani assalamu alaikum wa rahmatullahi wa barakatuh. Ona ta xa dangani, طبتم وطاب ممشاكم وتبوأتم من الجنة منزلا. Xatere, xatere killen ciro. Xatere, xatere killen ciro. Allahu akbar. Gelli gelli xa ga bugu xa kanunga. Gelli gelli xa ga dangani nanti xa warni keni da jabi. حملت رعاية الأيتام. Allahu akbar. Nanti xa ku ɲa lini, nanti xa ku ɲana na yatimun dangani, nanti xa ku ɲana tampinton dangani. الحمد لله رب العالمين. Ke umma xeeri nga noxondi. كنتم خير أمة أخرجت للناس تأمرون بالمعروف وتنهون عن المنكر. Xa ku ɲani ummanun po sirenga, ummanu kubenu ga bugu, kubenu ga ɲamarindin ti fi sirenga. Go kabandini huburenga. Nan xirindi na gangullondi. Sere gabe gabe, xibare wa maxa lenki, ma nda ndan ken xibare toxono na li. Na lenki xirinde ke ɲimi. Hari gode ganta sere be maxa kamanti o bakkana li ka hu jamanga lenki. Ke ŋanniye meni ŋanniyen po xore ɲa. Ke ŋanniye meni ho xore ɲa, baraji ɲanan dangani. Gelli gelli anga bugan kanga. Manga kiɲereya. Baraji ɲan ta hinan dangani. Ando ke baraji yani. Manga taxa sage kattan kompenga. Farenti sallallahu alayhi wa sallam. أنا وكافل اليتيم في الجنة كهاتين. Ati ido aljanna, ido ayo aljanna noxondi, ido kafilin korontilla. كافل اليتيم, yatimi mutundana. Yatime mutundana, ati do ken kamanna kundo aljanna noxondi. Allahu akbar. Xago ho bagandini lenki, xago kebe kinni. O jikke maxa xana kinni Allah subhanahu wa ta'ala ya hinan nasado xara billa kinni kul yatiminu ya. Parce que ku yatime o beno xagari nanti xawirni dema xanti tuwo. Kenyani yo, waji kinanti keni golli xalas intenya ya. Wallah subhanahu wa ta'ala ɲa gana Allah ganna golli kenya golli ragantenya. Subhanallah, keraw ɲana dangani xeerin polla kenga gawni nan kane. Anna tunanti alli alenki. Na Allah subhanahu wa ta'ala xirinden ɲimi agati. من ذا الذي يقرض الله قرضا حسنا. Kona tambollo na Allah tambon posire. Kona tambollo na Allah tambon posire. Lenki o gangunni kenya ya. Sere su gam dana tambolla Allah tambon posire. O manexu gode, godo hilli. Xada xana ganen citi, xada durogoto yellondi. Toujours xago kebeya. Allah subhanahu wa ta'ala ya xengay. Aya xengay. Mais harsa, o hataginten na demande ɲa, kenya ni meni ke gana. Ne xema ɲa xaga da golle kebe ɲa. 30 000 euros ga boguno kube. I kamanu da golle ɲa. A su watu nanti xoto yengo dunadi. Mais harsa, durogoto ye ɲani, naxani siti ye ɲani. Yani, sibaqu ɲani. سابقوا إلى مغفرة من ربكم. Mais sama samande ɲani kata Allah subhanahu wa ta'ala yanpayenga. Mais sama samande ɲani kata Allah subhanahu wa ta'ala jannanga. Ken ɲani tamboronde ɲani lenkiya. A tugene kan kota. في يوم لا ينفع فيه مال ولا بنون إلا من أتى الله بقلب سليم. Allahu akbar. Ken ɲana tuge kotanga. O tuge nan dangani gelli duna. Parce que Allah subhanahu wa ta'ala lahidu mutu nanti sere songa da gode bagandi wa haragu nan dangani. Allah subhanahu wa ta'ala xanti lahidu ngurjana abada. An ŋo gode kebe bagandi nanga da bagandi ti Allah ya. Anna tunanta wa haragu nan dangani. Gelli duna. Aw sikanda ho bure naxa. Aw ɲana xeeri nga wa holla xeerin polla kan ɲana dangani. Araw ɲana ime gelli duna da nga dublun kitana, subhanallah. Maxa ne xunanti gode anin ke maxan ke waya gunu na ken kini. Kalla. Araw ɲanan ken dan ken gode. Awu kame wujune gode gume xallem camana. Ŋanniye ke an jatene. Ono ŋanno koni xalasindi. Ogo golle su ɲana, ona ɲa Allah subhanahu wa ta'ala bane jatin dangani. Ona ɲa ogo gollu benu ɲana. Ona gollu kuɲa Allah subhanahu wa ta'ala bane dangani. لا نبتغي بها إلا وجه الله. Ona maxa hoho muru te ganta Allah subhanahu wa ta'ala dungaye. Ona maxa hoho muru te ganta Allah subhanahu wa ta'ala dungaye. فلنقم إلى الله. Ona ngiri kata Allah subhanahu wa ta'ala ya. Ona tambo la Allah ya tambo mposire. A ke ɲani kamane nga kamane kebe a go tambo ntukana. A ga tukana dangani maxa kanu. A wa kinnanga. Sere be gana bagandi ti duna, a wa kin kaman xallen kinaya duna di. Sere be xa gana bagandi ti lahara, a wa duna xallen do lahara xallen tu kinna kamanga. الحمد لله رب العالمين. O kamangani Allah ya. O Allah subhanahu wa ta'ala tigana na mama. Alhamdulillahi rabbil alamin. O na Allah tigana mama. Allah subhanahu wa ta'ala ga do kahu lenki jamanga. O ga do na ganen titina li kahu ku jamanga. O Allah subhanahu wa ta'ala ɲagana o ga na sanqini. Allah ga na ti xa giri ɲampa xa maxa. Ya Rabbi, ya Allah. Kiyani. Xa bismillah. Xa bismillah. Mujibina lidinda. Xa bismillah. Xa kumbenu garna xirinde ke ɲimi. Xa bismillah xa do xa ŋa ni suru. Xa bismillah xa do xa na gari sitiye. Xa bismillah xa kumbenu gari na Allah subhanahu wa ta'ala ni dan ɲimi. Xa ra tambo la Allah ya tambo posire, xa maxa noxu. Xa ra tambo la Allah ya tambo posire, xa wa kitana. Xa wa ɲini xa kane. في كتاب لا يغادر صغيرة ولا كبيرة إلا أحصاها. Kitabe noxondi, kitabe kebe ga nta ho bucinne toxono, nta ho xore toxono ŋani. Alhamdulillahi rabbil alamin. Maxa kanu nanti nda ŋongolli sire kebe ɲana, yala ŋa ɲini no, manta ɲini no. Anta ke an ga da dabari, an ga ɲini no ŋani. Me keta, an ga da dabari do mana beya. Ke ɲa jatini. Ke ɲa no na ɲa golli xalasin te, ŋoni bagandi ti Allah subhanahu wa ta'ala ya. Sere be ga nta maxa, hari ŋa niye kebe an ga da wutu. O, an ga da ŋa niye sire kebe ko, nanti hara ga ɲi maxa, xa ɲa bagandini lenki kota ŋa. Baraji ŋa nda ŋani. Baraji ŋa nda ŋani, sere be ga da ŋani nanti nalli. A kama ŋa maka ti nalli. Baraje ŋa da ŋani. Madama a ga da ŋaniya. Farenti sallallahu alayhi wa sallam. A ta ŋana ho sire ŋani. Batten da baraje ke a sahe nan da ŋaniya. An ga na dabari biran be, a na sahan da ŋani barajo 10 dagana. Alhamdulillahi rabbil alamin. Kamane ŋo maxa kamane hinnana. Kamane ŋo maxa kamane karim. Allahu akbar. فلنجب نداء الله. O na Allah subhanahu wa ta'ala xirinde ɲimi. O na tambo la Allah ya. Tambo posire. Kiyani di, o din ki xirindenŋa. Insha Allah. Wallah subhanahu wa ta'ala ɲagana. Allah ga na golli kusuna golli xalasintenŋa. Ken Allah subhanahu wa ta'ala bane jatindenŋa. Sadaka nuku, wallah subhanahu wa ta'ala ɲagana. Ya Rabbi, Allah ga ni ɲa golli ragante. Allah ga ni wara mizan hasanati nundi. Allah ga ni hara ko xadangani duna ado lahara. Allah ga na xa taxundi siranŋunŋa. Ko tambe siranŋu gante, a ganta tal, a ken Allah subhanahu wa ta'ala a siranŋu. المؤمن في ظل صدقته يوم القيامة. Muminin ciki, i sadaqan ciranŋu ɲa di lahara kota. Ya Rabbi, ya Allah, Allah ga no su sigindi, o sadaqanu ciranŋu, Allah ga no su sigindi. I sadaqanu ku siranŋu, ya Rabbi, ya Allah, ni ɲa golli xalasintenŋa. Ya Rabbi, na ɲampo maxa o do sarano, do kuncarano. Islami lemencu, ya Rabbi, ya Allah. Allah ga na ɲampo saqqano maxa, Allah ga ni nema. Allah ga ni qabranu nuru, Allah ga ni ruwa. Allah ga no di ka hum jannat al-firdaus. No xa daga moxon citondi. يا رب يا ذا الجلال والإكرام. سبحان ربك رب العزة عما يصفون. وسلام على المرسلين. الحمد لله رب العالمين. أعوذ بالله من الشيطان الرجيم. بسم الله الرحمن الرحيم. الحمد لله رب العالمين. رضيت بالله ربا وبالإسلام دينا وبمحمد صلى الله عليه وسلم نبيا ورسولا. اللهم صل وسلم وبارك على نبينا محمد. الحمد لله، axi no da Allah subhanahu wa ta'ala tiga. Allah ke be ga do ɲa silaminun ŋa. Allah subhanahu wa ta'ala tiganden palle, a do saranun pilli tiganden palle, o do xaranmoxonu tiga. Lenki digame sunto moxo ga konni, nan sababu ɲi o xaranmoxo hay taxunu karanŋa, o ma mundon digamu. Mais waso xanne ɲano sondomun ŋa, ke ɲano ga digamu kattaxay. O ga muku nanti Malima Aisa Jabi. Malima Aisa Jabi a hay ga giri digamunun ke da an kunda axinu. Malima kebe waxatin damben cu yomili jumati ŋa na kiɲe. A ga tini silaminu xa daga haqiren toxo yomili jumatin di. Ke ɲa xanne hay kene, nke da an ko Allah ga do da warjaxame lenki, a ga di taxo dangandini. Mais axini wasu xanne be go maxa na kiɲandi silaminun ŋa. O Malimatu, Umuli Banati, Umuli Yusufu, a do ma konno dangandini kota yigoyi. A ti Allahu subhanahu wa ta'ala, a ta da mani dabari, a ta ma sadaxan xolle ŋutu na kini kafirinu yi de, a ta ma sadaxan xolle xa yanqandi kati kafirinu yi. A ta da sadaxan xolle yanqandi kati maninu yi, a da yanqandi kati silaminu yi. Mais a ti sadaxan xolle ke xa gari kati silaminu ŋa, a ta taxandindi do me naxandini ya. Yanke axinu. A ti toxondinde ke ni kaŋa, a ga yanqa soro benu ku, i gi kittellono, sadaxan xolle ke noxondi. A ti ken ɲa hay toxondinde ŋa silaminun xa do me naxa. Yanke axinu, taxa na tu nanti sere be ga ri gollun ŋa ra, ni fajun ŋa ra, ni na bure ŋutu na rondi ke sabilillahi noxondi, tanna tan xa taxen ŋa Allah subhanahu wa ta'ala do ke toxondinde di koy. Allah dan xanu. Ken ɲa ni ke axinu, xarno killun toxo, sabilillahi, an ga da bugandi, maxa nimisi, tanna tu Allah subhanahu wa ta'ala, a dan xanuwa, a dan suwaziya. Allah ga na kome be suwaziyani, an ga simmene nan timme miskinu ŋa nan timme alhatimi lemu. Ken ɲa ni ke axinu, Allah suwazinde ɲa hay kene, o kammandini. Allah gandin keda an ku, a ga na ɲa Allah n kannanu. Allah gando sadaxanu kuraga. Axinu, Umaru bunu Khattabi radiyallahu anhu, tunka ŋa na dungora maxandini. Umaru ti kan moxo, a ti qala, sami'tu ar-Rasul sallallahu alayhi wa sallam, a ti da Allah fare mugu, ke sendo ne manga kamandina, a ga tini yaqulu, innama al-a'malu binniyat. A ti gollu kuna ti ŋa neɲe de. Wa innama li kulli imri'in ma nawa. A ti honga haramari min dangandini, an ga ra kebe ŋa niya. A ti faman kanat hijratu. A ti sere be ga feregoye ŋa na ɲa ila Allahi wa rasuli. A tan feregoye ŋa ɲa ti Allah a di fare ɲa. A tan feregoye ŋa katta Allah a di fare ŋa re. Ken ɲa ni nke axinu. Nke da an kembe. Allah subhanahu wa ta'ala ga ro kiɲandi yere lenki. Tanna tu manda ken ɲa. Allah subhanahu wa ta'ala feregoye a do faren xanuye sallallahu alayhi wa sallam.